Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kinika ase? I hope so bhal thakibo kena. So, ami lucky draw laga olop update dibo karne ahi kena ase. Bishi manu hudi thaka unsold ticket khan toh halibo na nadhalibo. So, unsold ticket toh ekta bi nadhalibo kena janai di ase. Aro ticket lottery toh ami khan pick system te kuribo karne janai di ase de. Bishi manu hudi thaka. Actually, ami khan lucky draw toh ami khan result toh 24 te koina thakisile, hoile bi 24 te town bon hobole nishina huni ase, aro kagos khan bi pura etu pai kena ase town bon hobo laga. Tate pra ami khan dukan khuli kena tate pra lucky draw kurile toh ami khan ke olop diktar hoi jabo. To etu karne apni khan la suggestion lobole video banai ase. By chance town khulise koile toh ami khan dukan pra kuri lobo, hoile bi town khula nai koile toh ami khan ekta ase, apni khan pra kuribi koile toh ami khan ghor pra bi pick system te kuribo paribo. Aro kun ulabo etu khan toh apni khan tate pra jai kena etu ula, etu ghor pra kuri kena ula khan toh after town khula piche te apni khan ahi kena dukan te ahi kena lobo paribo kena janai di ase. Hoile bi apni khan pra thik ase, eta enika town bon ase koile toh ghor pra nokurna town khula piche te dukan pra kuribo koile bi ami khan etu kuribole ready ase koina apni khan ke janai di ase. Etu pra etu video banai ase. Etu pra apni khan kiman jon pra ticket loi kena ase, apni khan comments te jai kena comments kuribi. Ini kuri dibi koile toh ghor pra ami khan hoile bi kuri dibo. Aro location bi kun jaga pra kuribole ase, location ami khan di dibo. Apni khan ahibo koile tate bi ahi kena etu lucky draw khan te apni khan ahi kena tate kiba kuribo pare. Aro nohoile bi apni khan pra town khola piche te kuribo koile, ami khan town khola piche te kuribo karne etu karne banai di ase. Aro ticket toh 140 nishina bachi kena ase. So, etu karne apni khan para tak aro lui lubi, aro kun share kuri dibi manu khan ke. Aro kunba manu etu first time ase koile toh apni khan ticket toh lobo pare de. Only ticket toh 150 hi ase. Aro kunba notun ase koile toh ami la purana videos khan link moi tate dibo, apni khan tate jai kena sai kena tate pra apni khan ki ticket lobole ase etu select kurina apni khan jabo paribo koina janai di ase. And apni khan morom pra kun video sai ase ticket khan loi kena thaka toh comments te comments kuri dibi, comment section jai kena comments kuri dibi. Apni khan ghor pra kuribo koile bi ghor pra kuri dibo, nohoile dukan pra kuribo koile bi town khola piche dukan pra kuribo koile town khola piche ami kuri dibo. Hoile bi ami khan sam tak toh aro moi update di dibo, town kali sure bon hobole ase na khuli bole ase, aro evening te moi update di dibo de. To etu karne moi video sai thakibi koina janai di ase. Thank you so much.